Welcome back to the YouTube channel Malawi and the cameras. Msiligale obuma ameneyo. Anyway, cause fundo zimene akutulutsa ndi fundo zoti zomveka kubwino. Kwambiri so. You see? Just like fundo zimene amatulutsa madrama dala, Thanthwe, Khanga, Dennis Mahata. Fundo zomveka kwambiri. Zimene zikuyang'ana the root cause of the problems that we face in our daily life. Tikang'ananso kumbali koza ndi since politics ndi imene imapanga drive the economy. Ma politicians ndi amene akuyendetsa dziko. And the accountability and transparency kumene kulibe. Chinyengo pena paliponse zimene zikupangitsa kuti dziko palokha likhale losauka komanso lovutikaso. Ma resources amene tili nawo ndi ma resources amene at least kuti tapanga utilize kuti tigwise ntchito ma resources amenewo at least atha kutifikitsa pena pake. Koma vuto lalikulu aliyense greedy yela aliyense afuna athandize iyeyo mimba yake ndoti ankolo wake mayi yake bambo ake anti yake mkazi wake kwawo kwa mkazi wawo kwawo alamu ake agogo ake ndani apongozi ake osewo afuna zimamanshoni afuna ndrama zake zimene akutenga sikuti ndi zina imekhala misonkho ya Malawi, misonkho yonoti igwire ntchito kumangira misewu, misonkho yoti igwire ntchito kugulira mankhwala mzipatala, misonkho yosiyanasiyana. Ndrama zimene zichazo zikupita kwa ma politicians kuyika m'matumba kuti iwo azikhala life yapamwamba kwambiri yoyendera zima SUV, yoyendera zima galimo zotani. Nde choyambirira ndalama kuti tizisonkhanitse ndalama za ku Malawi tizike apo ndiye tichosa amount yolongosoka yoti akulu iniyo amount yanu salary yanu ngati president salary yako ndi iwe minister salary yako ndi basi aliyense atenge ndalama imene ikufunikirirayo. Mupeza kuti ndalama zotsala zambiri panopa si nthawi yena kuti pakana ngati ku Malawi kuzipezeka olo malo ena opanda magetsi kwina kopanda madzi. Why? Chifukwa ma resources alipo. Okay, apart from ndrama tinene pano kuti ku Malawi misonkho imakhala yambiri, chinsonkho chimakhala yambiri. Trust me for this one. You know, just tatengana okay, example kwa amene mapanga ku business ya international. Tatengana ni galimoto mene ku Malawi imadulira. Like galimoto icha kani kudula kumene imadula galimoto ku Malawi suri makhala kuti ku Malawi kuti galimoto yatera koma galimoto chokaipanga check mtengo wakunja $dollars opposite magalimoto ndo cheap, like very cheap, right? Ndrama amene munthu ungazungulire nayo tengolekeza for example amene muli ku Jones, I think munthu ndikhulupirira amene muli ku Jones. Ndrama amene ungatenge ku Malawi kuti uzungulire nayo ugule galimoto, right? Ya condition yabwino yoti sungayipeze galimoto yake ku Jones galimoto utha kuyipeza pa mtengo wabwino. Nkhani ndino kuti ndrama kuti upite nayo ku Malawi, nkhani ndino kuti ndrama icha tingolekeza kuti wagula chinthu wagula galimoto kuti ilowe m'Malawi ndrama duty imene angakuchaje pano pachapo pa galimoto imodziyo mamiliyoni, half ya galimoto ya mtengo umene agulira mwinaso 80%. Zimisonkho zazikulu kwambiri, zimisonkho zazikulu kwambiri. Galimoto ukayipanga check $dollars kuti upeza $1,000 upeza galimoto yabwino wasa kwambiri. $1,200 upeza magalimoto ma IT yabwino acha. Koma galimoto ikangolo kuti ilowe m'Malawi duty imene angayikhape imene yoyo galimoto upeza kuti ndrama yochuluka imene
galimoto kuti ipeze kuti kumala kuti ndalama yochuluka imene imachuluka ukawerengetsera mazere ndi imene wapereka ku boma la Malawi osati imene wagulira yayi. Galimoto ugula $1,000 komano the total price iwewe imene ungalipia kuti galimoto ifike pa khombako ndoti ndi $2,500. Do you understand? Imene ndi misonkho yokha imeneyo. Okay, imene example imodzi yokhoza ndi galimoto yokha. Nanga wati mo zinthu zinazi zimakhala zochipa kunja koma tizikangofika mene mujamo basi tu zimisonkho zikulu ndi ndalama zonse zimapita kutiko. Monitor imachitika nanga audit imachitika. Example ya simple imene mungamvetsetse kuti misonkho ya Malawi imayenda bwanji nanga imapangidwa abuse bwanji misonkho ya Malawi. Ndo pasana example yonale samvetsetsa. Tell me one thing. Munthu amene amadula matikiti musika. Kumatola misonkho. Amene ujayo. Amapanga audit ndi nani? Tell me, amapanga audit amene uja ndi nani? Amangokhwasula basi. Ndalama zizi amangokhwasula basi. Hey! Matoilet osakonza bwino kama chala ndalama upazipita pake pamene pafunika pamangidwe bwino patele ndalama masana ambe kungotolera musika muche. Day atola musika wose. Ndalama zimene ziazo apa. Ndiyeno, imene the example ya simple imene aliyese tingomvesesana. Ndemo fuso nanga misonkho ya kuntundako imene makhala yambiri ija. Ndalama imene jama ipanga audit ndi nani? Ndalama jama ngotengedwa kupangidwa abuse. Right? Ndila mupita wena kuti kose, mupita kuti mupita even ku custom, mupeza even akujeni. Okay, anshita okay even ku airport kucha mukapanga katundu. Mirengo ina machijana mekuja kumango chajana basi. Kulo katundu ibanja. Basi. Like sometimes akama kuchaja ntengo. Like you mara okay. Munene. Pera songoza mandrama ibira kuboma hii. You understand? Ndeti mapanga abuse. Ndalama misonkho imene makhala nayo. Pachifukwa chimenechi umphawi sumatichoka. Anthu osauka ndi pamene pamakhala gap yaikulu kwambiri anthu osauka na anthu olemera. Anthu olemera amakhala apo, anthu osauka amakhala pasi pompachabe. Kama chimene chikuwalemeretsa olemerawo ndi misonkho. Kuba ndalama za amphawiwo. Penanso sometimes ubeza so even olemerawo misonkho sakuperekaso. Misonkho akwakhala anthu osauka okhalakhawa. The system needs to be the system needs to be fixed. System ikwena pakadwesa fixed kachikena. Constitution mera nila Dennis Mahala with the constitution kungo panga basi kuikonzaso kachikena chifukwa something is wrong. Tizikhaje chipakana kale olemera azingolemera labe osauka azingokhabe menali osauka mucha. Yeah, that's it. Panoba afuse na thamela ali boma utana ndama zingati ngamina ankalowa mboma anali ndama zingati. Right? Ndama zimajokera kuti somwezi zama especially ndama za Malawi joyambirira ndama za nanga za chithandizo zochoka kunja ziwiri zimenezo. Ndama zonsezo zikushawu anyway tilikonda dziko lathu oyamba kulikonda amene muli maudindo oyang'ana ndalama oyang'ana misonkho ya Malawi. Ndalama zimenezo oyamba kulikonda dziko mukhaleno. Ifosa ukatamango tikagwa bread madula kale. Chili chose chimene madula. Panseu madula. Chani chili chose license chani passport chili chose madula ndalama misonkho madula. Ndalama ifika manjamano. What do you do with that money? Chowing it? Guys, something. Generation yaba nobai achinyamanda tugenda tudzuke. Try to become the policy maker. I make those nice policies and good policies that can see Malawi change.
asilikali opuma asonkha ndalama zimenezi ataona amene nawalamulira ku MDF atakhutitsidwa ndi mmene ndimagwirira nawo ntchito. Alipo ena ndoti akugwira ntchito masanga pange satenga nawo active in politics koma ndi anthu okhutitsidwa ndi mmene akugwirira ntchito. Ife tiyenda tokha pano sitikuyenda sondo ina liyese chifukwa zipani zina zonsezi anthu ambiri andalewa ndi amene akulezera katangale. Mutati muoneni anthu kumatengedwa pa magalimoto osera kupasa 50,000 bribing voters. We are saying no. Komanso mutati muone zipani zimene zizi kuti zipange kampeni pomwe jemanena chobwera ndi anthu ija imafuna ndalama zimene amakatenga kwa amwenye ama business pamene kwanthu ama business nkwale unjeza kuti tikazalowa mboma tisapeze kuti tikupasani ma business azisaja anthu achamakhala kuti ali captured akalowa mboma muja atitufatane ndi katangale akapeza kuti anawapasa ndalama sata ndamene awagulira atu matisheti anawapasa ndalama kwagulira magalimoto opangira kampeni aja amakanika kumanga. Inu munaona sata ku UK ali ndi mulandu kumale kuno muti alibe mulandu koma ku UK kumlandu akumuzenga mulandu ona kuti anayipitsa ku Malawi koma kuno palibe kumuzenga mulandu aliyese. Munthu amene ankafuna kutenga nkhani imeneyo Martha Chizumo was victimized.